Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangthote in Luka a lian 4, a neu 14 pan 22 sung ahi hi. Tua sungah bang thu i za hiam cih leh, Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin Jew mite i Sabbath ni-in va pai a, a Lai Siangtho simna thute i za hi. Tua sungah Topa Jesu i sim Lai Siangtho in bang hiam cih leh, Isaiah in a Messiah thu a tangkona, a gelkholhna thu Topa Jesu in a sim hi. Tua sungah bang na gen hiam cih leh, Topa i Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Bang hang hiam cih leh, mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in sathau kei hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suaktakna a tangko dingin ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa i hehpihna kum a tangko ding na hi zongin, kei a hong kisawl zo hi, cih kammal i za hi. Hih Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin a nasepte i et ciangin ah, leitung mite phattuam nading thu pumpi bek hi lo in ah, kha lam gupkhiat nading thute a tangko ahi hi. Tulai ei Khristiante kingaihsun kik lehang, kha mi ci-in ah ei le ei kigenin, kha tawh ka kidim hi, Kha Siangtho tawh ka kidim hi ci-in ah ki-awng ziahziah in kitangko ziahziah hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho tawh a kidim taktak i hih le i hih lo, tuni Topa Jesu i genna thute eite i gamta khin hiam cih tua i kingaihsut ding a hoih mahmah hi. Kha Siangtho tawh kidim ci-in ah mite, midangte tungah itna i lak zo kei leh, mite ading phattuamna nate i sep zo kei leh, mite tungah lungsim hoihnate i neih zo nai kei leh, tua Kha Siangtho ka sang hi i cihna pen, Kha Siangtho, tua Kha Siangtho pen Topa Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho hiam, kei i lungsim bek pana a pusuak Kha Siangtho hiam cih khat i kingaihsut ding tua kisam hi. Topa Jesu in ah eite hong itna in ah, Topa Jesu eite hong itna le hong paikikna, eite kiangah hong paina in ah bang hiam? Pa Pasian i hong itna ahi hi. Johan laigelh masa a lian 4, a neu 21 sungah, Pasian a itte in a unau sanggamte it hi, na ci hi. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a sanggamte a muhdah leh mizuau ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggamte a it lo mi in a muh ngei lo Pasian it thei lo hi. Ama tung pana eite in i ngah thupiak ahih leh Pasian a it peuhmah in a sanggamte zong a it ding uh hi, ci ahi hi. Nang le kei i sang Kha Siangtho in ah Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho ahi hiam? I kim i pam a mite i it zo hiam? A taktak in ah Pasian in ah eite in ah Pasian a it masa hi lo in ah Pasian eite hong it masa hi. Tua mah bangin eite le eite kiphulak den in ah eimah le eimah zong ki-it lo, i unau sanggamte zong ki-it lo. Tua ahih leh i Kha Siangtho sang pen Pasian kiang pana Kha Siangtho hi lo ding hi. Pawl kibak lo hang khat le khat kimudah, biakna kimuh lo hang mite en neu cihte in ah Pasian i deih lungsim hi lo hi. Pasian in ah leitung mi khempeuh a it hi. Tua mah bangin eite in zong mi khempeuh a it zo dingin Pasian hong deih hi. Tulai in ah, dina ka gen mah bangin pawl kibang lo in ah ki-en thei lo, kipaupih thei lo, biakna kibang lo, paupih nuam lo, neu et, mudah, huh nuam lo, en nuam lo cihte in ah Tua pen Pasian i deihna hi lo hi. Tua dan lungsim i neih zong biakinn sungah eite in ah teci i pang zongin ah Pasian kiang pan thupha kingah tuan lo ding hi. Johan a lian 21 a neu 47na sungah Peter kiangah Topa Jesu in, "Kei nong it hiam?" cih kammal. Tuni nang le kei Topa Jesu in zong, "Nong it hiam? Nong it taktak hiam?" ci-in dong hi. Pasian i it takpi le Topa Jesu i gamtat zia, nuntak ziate eite in ah mite tungah lungdamna thu a tangko dingte i sawm nading hanciam ni. Peter mah bangin ah, "Topa aw, nang in na khempeuh na thei hi," ci-in i dawng kik ngam nading. I lungsim Pasian in mu ahih mah bangin eite in zong, "Topa aw, na khempeuh na thei hi," tua teci i pang ngam ding tua Pasian deih hi. Pasian in hong sapna pen midangte tungah nopna piak nading, ama hong itna midangte tungah i lakkhiat nading tua hi. Eite in ah midangte gel lo, innkuan sungah nu le pa kikal, nu le pa le tate kikal ah zong khat le khat mawhmaina kipia zo lo mi tampi om hi a. Tua kipanin ah kisik kikin, "Topa aw, nang na khempeuh na thei hi," ci i lungsim sunga piang khempeuh Pasian i lakkhiat ngam nading hanciam ni. Nang le kei i sang Kha Siangtho in ah Pasian kiang pana Kha Siangtho ahi le ahi lo i theihtel nadingin ah Galati a lian 5, a neu 22 pan 25 ciangah sim ni. Kha Siangtho i gahte in itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ahi hi. Hih Kha Siangtho i gahte i nuntakna om takpi hiam? I kam bek tawh Kha mi ka hi hi ci-in ah hih Kha Siangtho i gahte gah kei lei, eite i sang Kha Siangtho pen Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua simsuk lai leng, Kha Siangtho in eite hong nungtasak khin ta ahih manin ama hong sawlna bangin eite i nungta ding ahi hi, na ci hi. Tuni i ngaihsut kik ding ah Topa Jesu in ah mite honkhia ding, a kimante suaktakna pia ding, a lungkham mite lungnopna pia ding, mitmu lote, khuamu nai lo, Pasian thei nai lote Pasian theihsak dingte hi zaw hang. A thei lote simmawh ding hi zaw lo in ah, a thei lote Pasian thu le la, Pasian ziate eite a hilh dingte, itna takpi tawh a hilh dingte i hihnate kiphawk ciat ni. Tua dan mah a nungta zo ding nang le kei, eite mimal khat ciat Topa Pasian thupha hong pia ta hen.